Salah, salah, salah. Jeger nih, suara apa lagi nih? Aduh, gila ngabubur kayak gini nih, cok. Ada suara aneh nih. Oke guys, kita lanjut lagi versi 1, 2, 3, 4, 5, 6 guys. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena lagi di sini aku semuanya gambar kalian semoga baik-baik saja ya. Kesempatan kali ini gua lagi kesempatan ini kita rimbar guys, ngapus guys, guys. Tuh banyak tuh, ada maksimum. Mantap boy. Ke depan bang. Iya, ada kamera juga tuh dah. Ya, salah, salah. Karawaci guys, berarti lewatnya jalur Depok ya. Simon. Apa ya? Ayo gancet cok. Aduh, geblek, geblek. Suara apa ya, gancet dah. Aduh, jeger nih, suara apa lagi nih? Aduh, gila ngabubur kayak gini nih cok. Ada suara aneh nih.
Bang Cok. Diramein anak motor Cok. Ngeri. Inilah Karawaci guys. Ini tempat gua dulu ini guys. Yuk, kita udah sampai guys di Karawaci guys. Mantap sekali. Woi, parkiran yang luas banget Cok. Oke guys, kita udah sampai ya di Karawaci. Ini tempat gua dulu ini guys. Tempat dulu kita jualan ini di sini. Hey, mantap. Oke guys, kita temuin teman-teman dulu tuh. Ada VMV Motovlog CRV masih kumpul ya, masih kumpul di titik-titik kumpul guys. Anjay. Bagus mana bagus? Bagus pulang ya? Bagus pulang ya? Waduh, parah bener dia. Menang-menang dia itu tinggal loncat balik ke. Iya. Coba kita lihat. Wih. Tuh beribu-ribu motor guys. Anjay. Banyak banget tuh wih. Disok, sepoi. Anjay. Keren tuh. Tuh, itu depan itu motor. Ih. Mio Mirja itu ya di depan anjay. Yuk kadieu merene anjay. Ini mana nih teman-teman? Kok nggak ada ya? Orang-orang antep semua katanya tuh. Anjay. Ntar kita nyari-nyari teman dulu. Mana sih? Nuya kan satu doang yang nggak ada ini. Wow. Oke guys, mungkin videonya sampai di sini aja. Kita lanjut lagi keseruannya pas acara. Oke.